Ziyólot aijja 3 bosórottún aró bicí ói giyé goi. Añár zindigán ki rasta rasta félai diyum né? Arek surot óilde ki, maiyafualla zamaiye kissú rakí giyé náki rakí no za? Zodi kissú rakí no za de óile, e surotor mazé maiyafua ibálla diyan road, diyan ektiyar. Ekkán óilde ki, kazir dorbarot zai akdó neka yián no gorér ar. Yar 1 bosór age bóle ejazot dil. Toi añí añáttu ejazot, tuáñra ki gorí felo goi? Zumaiyoré cádi di felo goi. Ibár zindigi ekkán táibo, yián goró. Te hísabe hoóidde, ibáttu ki gorá foredde ibáre yá? Hagos bana foribó né no foribó? Ar hagos banaile keéngori hókumottú banaibo de? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán sual hádir, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor khulasa óiye de, uggwá manúic ziyánot foijjé bout din ite loiyóre, 1 bosór, 1.5 bosór foijjonto zugazug accíl, yar baade zugazug udda nai. Hoçé asé, keén gorér, hoddúr fatta tar, lafatta ói giyé. Te ehón maiyafua ibá ki eddúror mazé zindigi hótom gorí dibo, náki honó lain gorí oinno areggwá biya gorón jaiz óibo né maiyafua ibálla? Añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé zamai zodi ziyánot fore de óile bou zibá asé íbar ki hálot saá zaibo? Zamai zodi kissú só-sompotti rakí giyé, háibolla táibolla kissú zodi cis rakí giyé de óile, e surotor mazé maiyafua íba 3 bosór foijjonto ki goríbo? Intezar goríbo. 3 bosór tokriban. 3 bosór baade zai maiyafua íballa ektiyar, kazir dorbarot zai íba bisar di faribó. Bisar di baade añí akdó neka yiánore foska gorí felaibálla sair, kiyólla añár zamai ziyánot aijja 3 bosórottún aró bicí ói giyé goi. Añár zindigán ki rasta rasta félai diyum né? Arek surot óilde ki, maiyafualla zamaiye kissú rakí giyé náki rakí no za? Zodi kissú rakí no za de óile, e surotor mazé maiyafua ibálla diyan road, diyan ektiyar. Ekkán óilde ki, kazir dorbarot zai akdó neka yiánore foska goríbolla tolob goríbo. Arek surot óilde ki, zamai suri aiyé foijjonto sobor goríbo. Yián ektiyar. Hoóñtte zodi kissú rakí no za de óile, zodi kissú rakí giyé de óile, 3 bosór foijjonto intezar goríbo. Tar baade zette no neeler, íba kazir dorbarot bisar di, óibo de ki añí akdó neka yiánore foska goittám sair, añár zindigi rasta rasta zargói. Kiyal goijjó né ze? Toi hádis corifor mazé to Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Honó maiyafuain zamaittún tolak tolob gorón, yián coriyotor mazé jaiz nái, illa bi uzor. Hádis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, honó wajá sára, honó maiyafuainde zamaittú zodi, bou zamaittú zodi tolak saá de óile honó wajá sára, e maiyafua íballa kiyamotor din jonnotor kúcbu foijjonto haram. Subhanallah. Boro boro hádisor kitab ólor mazé hádis ibá asé, Nasiruddin Albani hádis ibáre tasih goijjé. Uzore cori mane yián na. Mosolon, zamai boure nafaka diba wajib ibá no der. Zamai nomaz do no fore. Mod há, ratiya diuti no de. Ziyánot foijjé, bout deri foijjonto. Iín bekkún uzore cori. Ei uzore cori zodi faa za de óile, maiyafua ibá kuthot zai, kazir dorbarot zai, ói, akdó neka yiánore foska goittám sair, wajá yián, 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 e wajá iye. Zibá mod hár, hoibo de ki añár zamai mod há. Hoibo de ki añár zamai nomaz do no fore. Añár zamai de hossa bissá no de. Añár zamai de ziyánot. Ei iín asé uzore cori. Hél goijjó né hotá? Tóile kadir dorbarot zai, akde neka iyanor fosko gorí, iddot guzari, maiyafua ibá birraha ar uggwá zamai biya goron jaiz, iyanor mazé hono kisím haraj nai. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de, hada wallahu a'lam. Óile ekkán uke diba deri. Óile ekkán onora hoilam de ar ekká group or mazé do. Óde group ot bála no óibo, sira gorí masala usal babolla tulo bade hoilam. Ekkán masala giya lage to giya mane biyaram mazé ba. Diabetes, bái, diabetes, pressure, gastric, furai giyé Allar hukum. Diabetes. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, honikkattún diabetes biyaram, sukkuri biyaram en hoó de Arbi wala. Tóile hoddúr dorojar diabetes bari gile goi ruza no rakí fare de. Yián hono hódbondi asé né córiyotor mazé? E jinis zanibálla sar. Añí onorar muúntun ar báiyor sualor juwab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Baqarar ek ayator mazé formar, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Ayat wadeh. Ar báiye zainto saádde, uggwá maincóttun diabetes biyaram, sukkuri biyaram. E manúic ibáye ruza no rakí faribó né? Hoddúr diabetes bari gile goi ruza no rakí faribó de? Foila sáator mazé añár báiyor sualor juwab óilde, foila sáator mazé añár báiyottún, ze báiyottún diabetes biyaram óiye ruza no rakíbolla sar, íba daktoror hañsé zaiyóre, daktoror report hísafe íbaye amol goríbo. Daktor hoódde, ói tuñí ruza rakíle tuáñr sehétolla nuksan óibo. Daktor hoódde ki tuñí ruza rakíle tuáñttún nuksan no óibo. E surotor mazé ruza raká foribó. Daktor hoódde ki tuáñre nuksan goríbo ruzaye. E surotor mazé ruza no rakíbo. Yián óilde ki córiyi faisala. Kéyal goijjó né ze? Ehón macállah dec develop óiye. Hár ciz muhaiya, toiyar, daktoror hañsé gile daktore hoi faribó de ki ói, tuñí ruza rakíle tuáñr dara, ruzar dara tuáñr nuksan goríbo. E surotor mazé ruza no rakí faribá tuñí. Toi ruza zodi biyaramor sababe daktore hoódde ki ói tuáñre nuksan goríbo, ruza no raikkó. En hoilé ruza íba no rakíle abar ki íba dóri diya foribó náki dóri hótom ói zaibó goi? Yiánor mutallek ayator mazé ki hoór, فمن كان منكم مريضا أو على سفر. Diyan uzor córiyi, ruza no rakí fare de, diyan córiyi uzor. Ekkán óilde ki sófor, ar ekkán óilde ki biyaram. Tóile biyaramul hudud ziyán asé yián daktoror reportor uore darmodar. Ar de asé háiz ar nefas. Háiz, nefas, iín biyaramor mazé cámil óiye. Tóile diyan uzor córiyi dara ruza no rakí fare, háiz udda nefas biyaramor mazé cámil. E motta. E masala yiánor mazé awwalan dui surot. Ek surot óilde ki, uggwá manúic sóforot giyé, sóforottún aái baade manúic íbattún ruza dóri diya foribó abar. Uggwá manúic biyaram óiye, íba diabetes biyaram ók, otóba háiz ók, otóba nefas ók, biyaram uzor yián zodi hótom ói gile goi, manúic íbattún ruza abar kaza diya foribó, dóri diya foribó. Yián hontí buzila? Kuran Córif ayatottú buijjí, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Kiyá goijjó né ze hotá? Tóile ek surot, ar ek surot óilde, uggwá manúic sóforot giyé, e sóforot mazé mori giyé goi. Ére duwa tinna ruza no raké. Uggwá manúic biyaram óiye, Dhaktor hoiyé de ki, ruza rakíle tuáñlla nuksan óibo, diabetes biyaram óiye, yáto blood pressure óiye dóro, yáto oinno hono biyaram dóro, gastric mestrik, tuñí ruza no raikkó, ruza rakíle tuáñre nuksan goríbo ruzaye. Toi, ruza no raké. Saidde biyaram óiye mazé mori giyói. Endilla haizor halotor mazé mori giyói. Nefasor halotor mazé mori giyói. Íba tuñí ki ruza bad dóri diya foribó né? Fukaha keram bekkún ettefak, íbattú ruza bad dóri diya no foribó. Ar giyattú oliyul amr zetará asé, ítarattú dóri diya no foribó. Zetará garjiyan asé, ítarattú dóri diya no foribó. Manúic zibá mori giyói, íba maf, incállah, íballa ar ruza dóri diya no foribó. Íballa fidiya diya no foribó. Ze manúic soforot giyé, sofor halote mori giyé dóro. Ze uzor loi ruza rakí no fare, uzor halotor mazé mara giyé, biyaram halote mara giyé, íbattú ruza dóri diya no foribó, fidiya diya no foribó. Wadeh? Tóile ruza dóri diya hoótte, biyaramottú gom óile, ende soforot giyé, soforottú zodi abar zodi górot aiccé de óile, e surotor mazé íbattú dóri diya foribó diya. Toiyib. Uggwá manúic soforot giyé, ettú aiccé. Ehón íbattú ruza dóri diya forer, kaza diya forer. Íba aijja diyum, hailla diyum, goitte goitte mori giyé goi. Kintu sehetor halotor mazé moijjé de. Endilla haiz ola maiyafuain. Íbattú ruza giyé goi. Ín abar dóri diya forer de, ére íba aijja diyum, dóri diyum, hailla dóri diyum goitte goitte, eddur mazé mori giyé goi. Sehetor halotor mazé moijjé, gomor halotor mazé moijjé. Kiyal goijjó né hotá? Biyaramma, biyaram gom ói giyé goi, íbattú ruza dóri diya forer. E halotor mazé moijjé dóro. E surotor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "فصام عنه وليه." Íbar woli garjene, ítarar torfottún ruza dóri diya foribó. Tóile hó surot giyé, tin surot giyé. E surotor mazé garjene oliyul amre ki dibo? Ruza dóri dibo. Ar surot óilde ki dóri diya no foribó. Ar surot óilde ki íba ziba ruza torok goijjé, íba ze uzore, uzor yián hótom ói gele goi, íbattú nize bazi ruza yián dóri diya foribó. Tin surot. Ar ek surot óilde, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Ene añára ruzar fidiya, ruzar fidiya hoi diya, murubbi ókkol, ze manúic, uggwá manúic céke fani ói giyé goi, íba bosór ói giyé goi, íba abar ze biyaram óiye, biyaram yíanottún gom óibar honó ummid nái, acá nái. Endilla zodi ódde óile, íballa buli ore fidiya dito hoiye. Fidiya hondún, uggwá miskinore 1.5 kilo soil óile soil, atha óile atha. Otóba tuáñr góror mazé hána hábaiba, uggwá ruzar bodolat ek ottó hána. Iín óilde ki fidiya. Kintu kaffara sónor, yani kaffaratul yamin loiyóre ruzar fidiya óile ekkán gorí bec kom. Bec kom mani, one uggwá miskinore 30 ruzar fidiya bekkín di félai fariba. 30 dinor 1.5 kilo, 1.5 kilo soil, 15, 45 kilo. 45 kilo soil uggwá miskinore bekkín di félai fariba. Kintu kaffaratul yamin alok alok miskinore diya foribo. Eddur forok. Tóile añára ruzar fidiya, ruzar fidiya, taralla fidiya dito hoi de honnún, zehón céke fani ói giyé goi, endilla biyaram, biyaram íbattún ar gom óibo de honó ummid nái. Kiyal goijjó né ze? Te etolla buli ore murubbi ókkol, ei mosala yián beci hassas mosala, barha boyan gora giyé, aijjó no yaguri añí onorare boyan gorir. Yani añár bái hoiyé sadde ki diabetes biyaram óiye, hoddur dorojar diabetes barile ruza no dóri fare de. Yián daktoror hañse saiyóre, zaiyóre, yián report saá foribo, daktor hoódde ói tui ruza rakíle tuáñlla nuksan goríbo, e surotor mazé ruza no rakíbo, zodi tuáñre nuksan no goríbo hoilé ruza raká foribo. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Cékhunal Fazil Hozorot ji Mufti sáb burháttin. Endilla ar hala gaat de kessú asé, ar kessú rong wala burhá dizain endilla gaat de dui asé. Hala no óibar baade dizain burhá zodi gaat de dóile guná óibo né no óibo? Ar dusra lombor mazé toi zin niki hosfor gaat de asé, burhá wagaira findi baáre ekka zorurotor mazé zar. Ere bútore kessú maiyafuainde tight gorí are hoor gaat de, zodi burhá óile burhá. Toi ziyánor zoriya maiyafuar gaa zahér dehá za burháttin. Héndilla añçi zagói de óile fisdé háttú dahá za, zahér óiyaré de asé surrain dahá za. Héndilla thaith gorí raddon mane hono zodi burhá yó hala findé kintu gaa zahér dahá za de yíanolla gaa thaith gorí gaa diyé de yíanor zoriya hala burhá loiyaré guna óibo né no óibo? Íba tesara lombor mane mosala fusár gorédde. Añárar maiyafuain de burhá forda buli hoiyaré híndilla findiyaré añçer. Ére baáske hátor kúla, guñça kúla raikké, muk, cehára guñça kúla rakí diba lage, théng duniyan guñça kúla rakí diba lage, tinnán sis zahér gorí kúla rakí diba lage. Tóile muk ziyán sukór forda asé, héddur raikké de no, muk guñça kúla raikké, mukór bútore hoddúr faribó, hódut hoddúr. Suk dinúa rakí faribó hoddé, sukór hódut hoddúr. E tinnán mosala fusár goijjé né ziya. Te yián cáiz aiya am ói giyói de yíanolla buli aré buzí no fare, hoijja bazar mor hosom mazé. Te kessú no zane uá. Ar di nai foto bali fusár gorí tuáñrare hoiyúm. En hoiyé de uá. Assalamu alaikum. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام مؤسس ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibolla sar. Tair mosalar kúlasa óiye de, maiyafuain de burhá findé de ére dhoilla bodhilla kalar ora burhá findé. Tóile endilla muktalif kalaror burhá findón jaiz né jaiz no? Dusra part, thaith fit gorí burhá findé, fura jisim báñgi uçé de endilla gorí ore, yián ki jaiz náki jaiz no? Tesara óilde ki, ar hát théng ín kúla rakón, burhá zodi forda findé kintu hát udda théng kúla rakón, endilla muk kúla rakón, muk zodi bon gorí fela foredde óile, suk kúla raké, sukór dahá forer, sukór fáça hoddúr kúla rakíre, yián de asé jaiz córan. Yián onorar muúntu añár bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár bái sualor juab, awalan, añára uggwá Kuran Córif ayat loi, ayator muúntu diyóre e mouzu yiánor kissú bahás goijjum. Allah subhanahu wa taala formar, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ayat ibár mazé aiyé. Ayat ibáttun añára buzí faillám de, Allah subhanahu wa taala nizor nobire hoódde ki, يا أيها النبي قل لأزواجك, tuñí hoó tuáñra bibiyaindóre, zerfuaindóre, ar mumin maiyafuaindóre, يدنين من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Jalabib, jalabib hoó burhá hoó na. من جلابيبهن mani burhá. Endilla gorí ore onora burhá findíba, ze yiánor duara alga ajnobi honó morotfuaye maiyafua íbar honó kalar loiyóre istemta hásil gorí fare de en no, yáni honó moza, íbar marefa, íbar foicán gorí no fare maiyafua íba. Íba ki ranga ne, hala ne, tar bade muthá ne, leça ne, buzí no fare de endilla. Ar uggwá baror alga maincé maiyafua íbar loiyóre istemta gorí no fare de, endilla gorí ore burhá findón, sitir íba, hijab íba, endilla gorí finda foribó. Te yiánore añára muúntu diyóre, añár báiye tinnán, tokriban sairgán sual goijjé, tinnán holla. Ekkán óilde ki, burhá íba muktalif kalar ói faribó náki hala ówa foribó? Añí acá gorí tamam ahle elom ittifak, burhár mazé hámaha hala ón, hámaha e kalar ón, yián dóra mazé nái. Ze honó kalar burhá óit faribó. Íba lal ók goi, oloidda ók goi, íba azrok ók goi, íba aswad ók goi, abiyad ók goi, honó osubida nái. Ze honó kalaror burhá ói faribó, honó haraj nái. Dusra part, burhá findódde honó hó tight fit, fura córir, fura jisim báñgi uthí zagói, sinar ga sina, feçor ga feç, tar baade asé fisor ga fis, ekkuare báñgi uthí de endilla tight fit gorí burhá findé. Yián keén óibo? Yián bilkul najaiz. Tamam ahle elom bekkún bekkún ettefak. Ede hono ektelaf nai. Endilla gorí tight fit gorí burka findon, design gorí ore, en jaiz nai. Kiyá? Hijab moksud. Ayator maze ki hoór? يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Zodi tui tight fit gorí zodi burka iba findó de óile, tuáñr fisor ga fis, muúmor ga muúm, dhakor ga dhak, fottek ciz bái uri zargói. Maiyafua iba muthá ne, leça ne, en zahir ói zargói. Etolla tamam ahle elom ettefak, endilla tight fit gorí burka findon jaiz nai. Toiyib. Arekkán part or maze burka finde kintu theng ar hát in kúli raká foribó né? Naam, in kúli raká foribó. Iyanor maze ektelaf, baze ahle elom hoór de ki, yani nomazor maze jaiz de, nomazor gairor maze jaiz nai, baze ki hoór de. Iyanor maze ekkán ektelaf. Kintu jumhur ulamar nozdik one hát, kodom ziyan asé theng eriya, iyan one kúla rakí fariba, iyan hono haraj nai. Iyan sidor maze, hijabor maze dakhel no hoór de. Hijabor maze dakhel nai. Theng udda ar dase hát. In eriya. Hijabor zette dakhel nai, e surotor maze iyan lla hono haraj nai, one iyan kúla rakí fariba. Iyanor dara hono maiyafuaindor istimta, maiyafuaindor moza hásil goron iyan no. Wa amma cehara. Cehara óilde ki, yani, tahakiki rai hísabe, cehara hoór de iyan ajnobi maiyafuaindolla, ajnobi, yani, morotfuaindolla buli, yani ashraf udu, fura jisimor maze beci mu'tabar jisim óilde ki wajh, yani. Begana morotfuainde, maiyafuainde loiyóre faida hásil gore de, istimta hásil gore de, moza hásil gore de, cehara loiyóre. Cehara óilde ki ashraful a'da. Jisimor maze zedikkín ongco asé, er bútore bekkín fura jisim óilde ki, yani mu'tabar ongco óilde ki, hissa óilde ki wajh. Wajh loi, cehara loiyóre manúicore forok gorí fariba, cúndor ne, na cúndor ne, ken ne, muk gul ne, lamba ne, hala ne, bekkín foricoy gorí fariba cehara loiyóre. Etolla iyan óilde ki ashraful a'da. Lihaza iyanore bála gorí dhaki fela foribó, bar kúli tumi zod dóile. Burka mani cehara só dhaki fela foribó. Duwa suk, duwa suk zodi kúla rakile, rasta dekíbolla, ui hoçé keñça teñça zin asé, gas gosala muúntu rastat, in dekíbolla duwa suk kúli rakónor maze hono haraj nai. Iyanor maze endilla kúli no rakí fariba de, no rakí fariba de, hodún maiyafuainde sukka kúli rakí to hoiyóre sukor zurba fudda deha za de, endilla gorí de keéngori kúli raké. Endilla no, mujarrad one rasta saibálla, rasta dekíbolla, eddur onor hajot fura goríbolla one kúla rakí fariba de. Kúla rakónor maze, bas elakar maze, iyan uggwá asé, design neeli giyé iyan. Suk kúla rakón iyanor maze. Sukor zurba foijjonto deha za fán. Sukor maze dase surma diye, otoba iyan to humra tumra ki kala tala dhoilla bodhilla de to ana iskal. In tin diye de in maze deke fán. Endilla tendilla hodin ói zagói. In no fán, mutamuti zibo zino ziyan asé, iyan no táka foribó. Bar kúli neelile maiyafuain furafuri forda loi, iba burka iba rong kalar zendilla ói goi, kintu bir no foribó, ar suk rasta deké de endilla gorí, ere suk kúla rakónor maze hono haraj nai, cehara ore gorí fela foribó, hát udda theng, in kúli rakónor maze hono kisim haraj nai. Aca gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.